ने कोई पैसे ही नहीं दिया। आप लोग ने उसको धमकाया। और ये पुलिस लोग, आप लोग क्या कर रहे हैं यहाँ पर? Tam khai norok oro? Debbarmani bwkhak sikar khiro. आप लोग का कोई अमाउंट भी आप लोग ठीक तरह से नहीं बताया। ये पर्सनली मत ले जाओ। You will not know, आप लोग शायद मालूम नहीं है हम लोग कौन है। We can go for the bigger protest. We are Tiprasa, the land, ये मिट्टी हमारा है, ठीक है? Yes, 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 yes. And listen, see, I'll tell you and sabo aswk himmat wala rok. Khnadi, khnadi, chwng 1999 ni Tiprasa ya. We are more well graduated than you all. You allow me to explain the process? Yeah, yeah, please, please, please. I know many from this IGGL. Yes. IGGL is not happening only in Damcherra area. IGGL is happening in my own area, Jampuijala. Do you know KD Sharma? I'm not aware of KD Sharma. Maybe you are not aware of him, but IGGL is not happening only in North District. It is happening in entire district. But before that, I'll just like to clarify you. Before that, starting the process, you have to give all the compensation to all the landowners, and you all didn't do all that. आज हमने बात करके देखा है सब land owner से, लेकिन आप लोग ने कोई पैसे ही नहीं दिया। आप लोग ने उसको धमकाया। और ये पुलिस लोग, आप लोग क्या कर रहे हैं यहाँ पर? शाम को आएगा, रात को आएगा पैसा, ऐसा क्यों आप लोग, ऐसा क्यों Tam khai norok oro? और पैसे डालने के लिए 10 लाख दे दो, 5 लाख दे दो, ये कौन सा Debbarmani bwkhak sikar khiro. आप लोग का कोई अमाउंट भी आप लोग ठीक तरह से नहीं बताया, कब घुसेगा ये भी नहीं बताया। आप लोग ऐसे दूसरे के जमीन में कैसे काम कर सकते हैं आप? And why did you call all the police forces and why you threaten all the villagers? Is this, ये पर्सनली मत ले जाओ। You will not know, आप लोग शायद मालूम नहीं है हम लोग कौन है। We can go for the bigger protest. We are Tiprasa, the land, ये मिट्टी हमारा है, ठीक है? ऐसा मत धमकाओ लोगों को। 2-3 दिनों से ये यहाँ का लोगों का ना जीना हराम कर दिया आप लोग ने। पहले बंद करो और चलो, पहले आप लोग को SDM office चलो। DM office चलो। Norok oro, oro Tiprasani mungwi norok oro tamo khai tong Tiprasa norok. काम होगा। Are sin Tiprasani jaga tongo, joko jaga kagoj tongo. Tamni bai norok parani borokno sikiri. Parani borokno sikiri bo. Norok parani borokno sikiri bo. Norok se oro mereka hake samung kari. It is your duty and it is your priority to give the compensation to all the beneficiaries, to all the beneficiaries. Yes, sir. And you people are doing the work without informing them. यहाँ पर उन लोगों का, ठीक है, पता नहीं, कम से कम घास तो है उन लोगों का। They have the betel nut tree. You have to give the compensation for that. And lots and lots, maximum of the beneficiaries, they didn't receive the compensation. Pankaj Tiwari अभी नहीं है, अभी भी यहाँ नहीं है। इसको डायरेक्टली कौन है ये धमकाया ना? इसको आपको धमकाया है ना? हाँ, घर में धमकाया था, घर में। घर में आके धमकाया है। कहाँ है वो, कहाँ है अभी? वो कहाँ है? तिवारी कहाँ है? नहीं है, नहीं है। कहाँ पर है वो? दूसरे जगह चले गए। कैसे? कहाँ चले गए वो? घर में जाके लोचा करके इधर का पैसा खा के दूसरा चला गया। तिवारी साहब का नंबर है? घर में जाके धमकाएगा ना, ठोक देगा हम लोग, ठोक देगा। Tiwari number tong, Tiwari ni call khai di bono. If you are the authority, then you should fire up to that person. IGGL rok bongni raji da tong, bono nogo thangwi bong kirnani. Abo kheno siya da? Ang tini sai ang saimaya bole. Toto tong song no, toto tong no. Kwrwi ale ang tahai to, ang kwrwi ale. Amhai, amhai ang da tong, IGGL rok ni. Nogo thangwi dong kirnani ang da tong. Bapre, nini jaga najanai, nwng nabar dong kirjanai, abo bai nai ba. Nwng dorkar bai ro, borok murgi tong ba. Bo authority ni kok khna norok. Buini borok osi tong khe rohor ya. Chini borok bai chini borok walai. Next time it will be more than 1000 people. So we request you wholeheartedly, until unless if the solution not comes to the beneficiaries, don't start the work. You give all the compensation and you can start your development work. We are not here to stop you all. लेकिन किसी का rights नहीं है घर में जाके धमकाना एक IGGL के नाते में। लेके फिर भी इसको जाके ये लोग अपना जमीन भी छीना ले जाते हैं और खुद धमकी भी खाता है, तो नहीं होता है ना। Maybe they are uneducated, they are illiterate, but we are not. He is not my brother, he is not my relative, but he is my Tiprasa. That's why we are came here. ठीक है सर, मैं काम में अभी बंद रखता हूँ। ठीक है। Let's go to SDM, let's talk. नहीं, नहीं, and let's bring the solution. First आपको solution, then stop your work. We are not against any development. No solution, no work. We are not against any development. Until unless the solution will not come. We support development, but it have to come in a proper way. Sir, all concerns will be addressed in the SDM office. Yes. And I will be there. और आप ड्यूटी की, आपका सामान आप ड्यूटी करिए, काम मत करिए। ठीक है, कोई बात। Nobody from our side or your side will deny the fact that we all are Indians. No, it's okay. Yes, sir. So when I go next, then I would like to inform you that this pipeline project is a project that has been done on the larger public interest to serve the people. देखिए, I'll tell you, I'll tell you, I'll tell you. We don't deny that. Please, supportive. See, Yes, sir. I know well about IGGL. I will tell you. Okay, sir. I will tell you, even in my area, Yes, sir. the work has already been completed more than 60%. Yes, sir. That's what I'll tell you. Even in my own land, the IGGL pipeline passes by. Before, it started since 2021-22 like that. After that, it got stopped because of the compensation. To many beneficiaries, they didn't give the compensation and it got stuck. That's why now what we want to ask and request you all. आप लोग का जो काम करना है, आप लोग काम करो, लेकिन जो उन लोग का जो मिलना चाहिए, बस वही आप लोग कीजिए ना। आप लोग ऐसे क्यों कर रहे हैं? है, घर में है। चलो, चलो, चलो। 3 साल पहले धमकाया था। 3 साल पहले ना? हाँ, अभी तो हम लोग कहाँ जाए? इंसाफ इनसे मांगो। Chwng oro tini Damsora o phaikha, chwng no jotono sio, chini bubagra kaisa Facebook o kaisa post khaimani tei bo live video bo phaikha. Si chwng tamo nukha oro jaga IGGL, IGGL obo sudu Damsora simi wngya. Joto Tripura o wngwi tongo, kintu Damsora o khe tamo wngwi tongkha o jaga bo phaiwi oro chini Tiprasa rokno, chini borok rokno jaga nawi borok kuno compensation riya, je bongni muchungtwi borok khaiwi tongkha. And I hope it is totally under the concern of Government of Tripura hai se. Omo Government of Tripura sibo, Chief Minister sibo, sitwi yang khai tongo tangwi ADC area, Tiprasa area o bomma hai khe Tiprasa rokno dongso khainani bai ang uansukha hai se. And ang nukha, even ani own area Jampuijala o IGGL ni samung choli tongo. Jampuijala IGGL ni samung choli tongo. Kuno dino phano nukya kho je police force rwui, police force rwui jota jaga no samung khainani. But chwng tini oro tamo nukha, police force rwui ek tara, dui tara, sub inspector, inspector oro thepaui oro borok no tini domki ri tongo. Tini khairokma singcha chini borok jaga jaga o nini ha, nijini hano o tabuk hai khe thwngjagwi tongo chwng. Nijini hani nokphangno chwng tini o jaga chwng tini chakor swnamjagwi tongo. We are like slaves in our own state. So we, the Youth Tipra Federation, will never ever keep silent on this. Otherwise, we are going to have a bloodshed. This is my promise. Nang hangkhe chwng thwi phunuknai phano ase. Chini khoroksa, not a single inch of Tiprasa land will be provided to any illegal construction. We are not here for any development. Chwng oro kuno development ni samungno chwng oro bada khaiya. Kintu Tiprasani jagano illegally babe najagwi tong hangkhe, we won't keep shut. Chwng, we won't keep shut our mouth. Chwng siring tonglak. Abo chini rights. Because chwng a jamanani Tiprasani ta uansukdi tabuk, chwng o jamanani Tiprasa hai se. Chwng obono chwng Youth Tipra Federation, Bangladesh border o thangwi Bangladesh border kwrwino oborok nai hai se. So Government of Tripura kisa omono nainani wngthung, je compensation rwnani wngthung, jotono jani jani manthaino manani wngthung. Tini oro kwbangma bura buri chwk kabo kaka koko wngwi borok tini kaisano hope, samno hope, only bubagrano hope. Tamni bagwi? Because bubagra samung kaham khaimani bagwi. Not hope even for the chief minister, not hope even to the government. Tamni bagwi? Abono kaisa reason. Lukurokni bwskango khoroksani bagwino kaisa hope tongo, abo chini bubagra hai se. Kintu tomungno bwskango om hai khe chini borokno illegally babe land no najak tongkhe, jaga najak tongkhe, chwng siringle tonglak hai se. Bigger protest wngnai, nahangkhe bongni o je IGGL ni pipeline tongmani chwng pura khitar rwnai hai se. Abo bai chwng koyo, chwng muchungya am hai development wngthung, Tripura o gas nango, joto jagano gas thangthung. Kintu kwbangma Jampuijala hai jagao wngphuru tang om hai wngya. Kwbangma jaga wngwi tongo, nini Khowai district wngwi tongo, nini Gumoti district wngwi tongo, aro khe tang wngya. Tamni bai why only in North district? Because they are uneducated, because they are illiterate. Aboni bai de bongno tini hai khe jaga nana jagwi bor tini samung khai tong. We won't keep silent hai se. Government ni samung government khai tong, chwng public ni samung, chwng Tiprasa ni samung. Tiprasa wngwi chwng khainai hai se, abo chini duty. Hambai.